Siab los. Saib Hmoob Hawj li kev cai dab qhuas noj npua ci, ua npua dab roog na. Qhov yuav txhoov no qhov no yog qhov tseem ceeb os. Saib saib na. Cov no cov Hmoob Hawj cuaj txim peb ntsaus. Cuaj txim peb ntsaus cov Hmoob Hawj kev cai ua npua dab roog. Zaum no ces cov laus ua twg tas, cov hluas ntawm no lawv tsis tau paub txhoov kiag. Yawg hlob no tuaj txog lawm. Kev cai dab qhuas ntawm cov Hmoob Hawj cuaj txim peb ntsaus. Xauj cov phiab ko seb yog li cas yog. Phiab los yuav rau cov no na. Phiab kuj tau. Pib ntawm lub nrob. Nug lawv saib mas, lub nrob ntej ntawd. Kev cai dab qhuas ntawm cov Hmoob Hawj cuaj txim mas thib ib yog lub nrob ua ntej. Thib ib yog lub nrob. Li no mus rau cov txim nyob hauv txaj lawm. Cuaj txim. Lawv muab tov tua mus na. Tua tom koj sib. No cov tsis ntxuav cas. Tso no ib pliag twb noj no. Thib ob yog lub siab yom. Thib ib yog lub nrob, thib ob yog lub siab. Kev cai dab qhuas ntawm cov Hmoob Hawj cuaj txim peb ntsaus. Cuaj ntsaus peb txim. Thib ob mas yog lub siab. Ob peb hnub nej tsis nco qab ces nej los saib no tau. Thib peb yog lub ntsws no los. Nej cov nyob deb nyob ze seb nej coj li cas na. Cov Hmoob Hawj nyob ntawm no mas zoo li no xwb, xyov tias yog los tsis yog tsis paub li, tab sis mas cov laus yeej ua li ntawd. Thib peb, thib peb ces yog lub ntsws. Ua cas lub ko ntshav qhov puag ntau luaj. Thib plaub yog lub plawv. Thib plaub yog lub plawv. Thib tsib yog tus pos. Thib tsib yog tus pos. Thib tsib yog tus pog. Thib tsib. Txhob coj los koj li, koj taij nqaij ntag. Thib rau yog lub raum. Cuaj txim peb zaug cov Hmoob Hawj, Hawj Liab. Muab txiav yog muab phua tej txog. Kev cai dab roog, kev cai ua dab roog ces cuaj txim peb zaug. Rau. Rau yog, thib rau yog lub raum. Thib xya yog tus nplaig. Thib xya yog tus nplaig. Hmoob li kev cai dab qhuas txheej puag thaum ub los txog niam no tseem coj li qub. Mas yog ua li no. Cov tshiab mas tsis paub na, peb tseem coj cov qub mas zoo li no. Thib yim, thib yim yog pob ntseg. Thib yim yog pob ntseg. Cuaj txim peb zaug ces thib yim. Cov hauv nqaij thib yim yog lub pob ntseg. Cov nom nqaij thib yim yog lub pob ntseg, tus nom thib yim. Thib cuaj, thib cuaj mas cov tes taw, plaub ceg tes taw yog plaub tug txoov kav nyob plaub ceg kaum ntuj ntag. Puas txhoov tsis txhoov? Cov no tsis txhoov xwb. Cov nqaij hlais cov ceg no txhoov huv los? Tsis txhoov nqaij. Yog hlais kiag qhov ib qho me ne. Koj hlais kiag ib daim ib yam ib daim ib daim. Tes taw ua ib teg. Cia nqa tso rau yog cov no. Cuaj yog cov tes taw. Tso pem roj toj mus ntag as. Loj dhau yog. Koj hlais kiag kom tau ib daim ib daim nqaij. Es twb tsis tso ib yam li tso mus kev ne, tsis tau yog. Thib cuaj yog cov nqaij, hau nqaij, plaub ceg tes taw. Thib 10 yog lub caj ntswm. Yog tso los? Li cas? Yog tso los? Nram hav qhov tsis muaj kua hlwb mus. Yog tso los? Txiv, muab cov tes taw ntej koj. Yawg, muab cov tes taw. Lub txiv caj ntswm no nrog tus ko tw. Plaub tes taw tuaj pem toj plaub daim, plaub ceg plaub daim. Tuaj lawm nrad mas tus ko tw thiab. Plaub, koj twb muab plaub daim tso pem toj hab li. Coj nrau seem kiag nrau laus twg. Lus poj niam sib tsis yuav nrau seem. Tias nrau seem tias. Es yus yeej hais tias yus yog nrau seem ne. Txog taub ntsis. Tsis paub. Zoo nkaus muab phua ob peb txauj sub hov yog los yog phua ob sab na. Tso sab xis li cas sab laug li cas? Tso mus. Tso ib yam. Cov koj ces muab cov nqa mus tso mus. Ib sab lawm thiab ib sab nqa. Ib sab lawm thiab ib sab nqa mas. Cov tau tso kiag ib txhia los. Qhov koj mas cov kua hlwb. Yog. Qe. Tsis, qhov ko yog yeej thaij pub rau Npawg Txooj Hlau. Yeej thaij pub rau Npawg Txooj Hlau zaj ko. Ntxoov yeej thaij rau Npawg Txooj Hlau na. Yog tuaj twb tuaj tas. Thib pes tsawg, thib 12 13 os. Txog cov hlwb. Tso thoob plaws mus, tso pem no thoob plaws nrad. Qe tas ces mov. Cov plab hnyuv tsis txhoov a. Txhoov kiag, yog koj txhoov kiag ib tiag no mas muab rov li ib tiag. Qe tas ces mov thiaj tas thiab. Mov xwb. Zoo li no lawm. Peb li Hmoob, peb li Hmoob Hawj cuaj txim peb ntsaug. Cuaj txim. Tas ces zaum no ces txhoov ntawm no txim, noj txim xwb ntag lawm. Cov hauv ces yuav li ntawd. Ob phiab poj niam. Phiab poj niam. Tej tus yeej tsis kam noj mov me nyuam. Cov no ces txhoov noj xwb, ua txim, ua txim noj xwb, ua txim rau neeg xwb. Tsis ua txiv rau dab qhuas. Seb tus qaib nyob qhov twg? Hais kawm nrov yog. Ho qab noog, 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 tsis ho qab noog. Lawv puas tau muab ntsev? Qab, qab, qab. Ho qab noog. Haus pheej kab leeg xwb. Kab leeg haus thiaj tau ntau. Ho qab noog nyob ko, ho qab noog. Qab noog, qab noog, qab noog, qab noog. Li neb ntag los, tag kis mas pom kiag qab noog na, mus mas pom noog es ntes ib zaj ib zaj qe tim es hav khaub ntawd. Haus, koj mas tag kis mas mus pav zoov mas ntsib kiag ntses noog ntag los. Mus txav tom ntej, txav tom ntej, cov toom no thiaj tau haus ib. Ua zoo lais hle tawv. Kub, puas tag kom los haus mas tsis haus ces no mas tsis txaus. Zaug peb lwm, peb lwm ces cuaj zaug. Qab noog, qab noog, qab noog, qab noog, qab noog. Tau lawm. Noj txim no, yuav no, thaum noj txim na. Ua, tsav ua. Noj txim, lub caij noj txim mas noj no. Tsis pom Xauv sawv los tias Xauv tsis sawv yas. Xauv no tias Xauv. Xauv pw tod. Xauv pw tod kawg. Zaum no mas xaiv xaiv na. Noj kiag, noj kiag. Ntuj, tseev kom tag. Tiag. Tsis txaus tsoov dua. Tau lauj. Noj tiag khwv khwv li. Tsawg tsawg zaus li tau noj zaus a. Ib xyoos tau ib zaus, ob peb xyoos ib zaus na. Noj cov nyiam maj txhoov coj los noj hauv thiab. Koj yog tus noj li cas? Tus noj ntau tshaj, ntau tshaj li. Lawv cov tom koj tau tsawg. Ib co no mas xyov cas ua li. Peb tsis tau noj hais tias ob lwm lwm no ob phiab. Tsis nqis kiag li. Kuv laim dab tag mas noj. Kuv, tos yog los ib tsam thiab yog peb noj tas ntev os. Nej ntsia tus ntsej muag no, tsis noj li yog. Ho tus ntsej muag hnav tsho xiav no hu dab tsi. Ua txhob li ntawd mas.